Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сергий Радонежский ҫветтуя халалласа тӗп хуламӑрта пысӑк чиркӳ уҫӑлмалла. Шупашкарти ӳнер училищин студенчӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсен сӑнӗсене пир ҫине куҫараҫҫӗ. Чутай тӑрӑхӗнчи Василийпе Анна Афоркинсем 60 ҫул алла-аллӑн пурӑнаҫҫӗ. Кашни кӗҫнерникун агроинноваци специалисчӗсем ял ӗҫченӗсем валли семинарсем ирттереҫҫӗ. Унта патшалӑх грантне илмелли майсем пирки ӑнлантараҫҫӗ. Бизнес-план мӗнле ҫырмалла, патшалӑх пулӑшӑвӗпе мӗн тумалла, фермерӑн хӑй укҫине мӗн чухлӗ хывмалла. Семинарта ҫак ыйтусене пӑхса тухаҫҫӗ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе 2012 ҫултанпа 170 ҫын усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Паян хастар та ӗҫчен, яваплӑха туякан ял ҫамрӑкӗсен пурнӑҫра хӑйсен пултарулӑхне тӳрре кӑларма чӑн майсем пур. Вӗсем малашлӑхалла шанчӑклӑн пӑхаҫҫӗ. Килти хушма хуҫалӑх хуҫисем хӑйсен ӗҫ кӑтартӑвӗсене лайӑх туйса илсе аталанура черетлӗ утӑм тӑваҫҫӗ. Килти хушма хуҫалӑх никӗсӗ ҫинче хресчен хуҫалӑхӗсем туса хураҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑвӗсенчен пӗринче ҫакӑн пек каланӑччӗ. Шӑпах ҫӗр ҫинче хӑйсен ӗҫне пуҫарса ярас текенсене пулӑшас тӗллевпе республикӑра 3 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫлакан фермер тата ҫемье ферми программӑсем йышӑннӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе 170 ҫын усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Вӗсенчен пӗри Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Валерий Ермолаев. Ял таврашӗнчи ҫӗрсемшӗн унта пурӑнакансем яваплӑ тесе шутлать вӑл. Ҫавӑнпа ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлеме шутланӑ та. Ферма туса лартнӑ. Ҫемье ферми программӑна хутшӑнса 4 миллион тенкӗ ытла илме пултарнӑ. Ҫак грантпала эп ҫак фермӑна турӑм. Трактор туянтӑм, лайӑх, лайӑх трактор. Комбайн илтӗм. И утӑ пуҫтармалли хатӗрсем туянтӑм, пресламалли. Вот ҫавӑнпа пулах калап пӗлтӗрхи ҫул эп сенажа хыврӑм 3 кунта. Ямана тултартӑм. Если грант пулман пулсан, ҫавӑн пек йӗркелеймастӑмччӗ. Хуҫалӑх какайлӑх выльӑх-чӗрлӗх усрассипе ӗҫлет. Вӑкӑрсене ҫулталӑк ҫурӑра 500 килограма ҫитереҫҫӗ вӗсем. Апат тутлӑхлӑ, ҫулталӑк тӑршшӗпех утӑ, силос параҫҫӗ, биохутӑшсемпе пуянлатаҫҫӗ ӑна. Эпир ытларах ӗнтӗ нумай халӑхран малтан пуҫтарма пуҫланӑ эпир. Халӑхсем, халь нумай ватӑ ҫынсем, ватӑ ҫынсем, вӗсем пӗр 100-150 килона ҫитереҫҫӗ, вӗсене уже ӳстерме канчӑр ватӑ ҫынсене килте тытма, тем более вӑкӑрсене. Вара эпир ҫав уже вӗсем пире килсе параҫҫӗ, эпир ҫавсене малалла ӳстеретпӗр. Вӗсене те лайӑх, мӗншӗн тесен чӑнах та ват ҫынсем уже 150 килограмм пысӑкрах вӑкӑрсене ӳстереймаҫҫӗ, вӗсем канчӑр, йывӑр. Фермӑра пурӗ 5 ҫын ӗҫлет. Техника пурри ӗҫе механизацилени чылай пулӑшу кӳрет. Ӗҫлеме пуҫлакан фермер тата ҫемье ферми программӑсем кӑҫал та ӗҫлӗҫ. Ял хуҫалӑх министерстви ҫӗнтерӳҫӗсене конкурс урлӑ палӑртӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ пулӑшу мелӗсем пӑхса хунӑ. Калӑпӑр, ял хуҫалӑх таварӗсене пуҫтаракан тата тирпейлекен кооперативсем бюджет пулӑшӑвӗпе материалпа техника никӗсне ҫӗнетме пултарӗҫ. Вӑрлӑх тӑвассипе ӗҫлекенсем валли те субсиди пӑхса хунӑ. Пӗтӗмӗшле вара республика хыснинчен ял хуҫалӑх валли 800 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 17% ытларах. Унсӑр пуҫне федераци хыснинчен пӑхса хунӑ укҫа 1 миллиард тенкӗ. Республикӑн сывлӑх сыхлав министрӗн ҫумӗ Галина Германовна журналистсене пухса кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗччен Раҫҫей гражданӗсене социаллӑ пулӑшу памалли ҫинчен калакан ҫӗнӗ саккун вӑя кӗни ҫинчен пӗлтерчӗ. Мӗнре-ха унӑн ҫӗнӗлӗхӗ? Пирӗн сюжетра. Федерацин ҫӗнӗ саккунӗ патшалӑх халӑхӑн хӳтлӗхсӗр сийӗсене паракан ҫӑмӑллӑхсемпе ансатрах усӑ курмалли майсем туса пулӑшать. Калӑпӑр, социаллӑ пулӑшӑва халиччен ҫемье тупӑшӗ пурӑнмалли виҫерен каярах пулсан кӑна тивӗҫнӗ. Ҫӗнӗ саккунпа тӳлевсӗр пулӑшӑва илмелли нормӑна тата ҫур виҫе таран ӳстернӗ. Патшалӑх ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансене кашнин валли ятарласа программа хатӗрлеҫҫӗ. Унта пулӑшӑвӑн калӑпӑшне, тӗсӗсене тата ӑна памалли вӑхӑтне те кӑтартмалла. Социаллӑ ӗҫченсен полномочийӗсем те ӳсеҫҫӗ. Социаллӑ служба участокӗсем ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Пӗччен пурӑнакан кашни ватӑ ҫумне социаллӑ участковӑйсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Шупашкарти вӗрентӳ учрежденийӗсен картишӗсене электричествӑпа ҫутатакан тытӑма ҫӗнетмелли ултӑ ҫуллӑх программа вӗҫленчӗ. Атӑл хӗрринчи кадетсен шкулне ҫӳрекенсем те акӑ халӗ каҫ кӳлӗм шикленмесӗрех ҫула тухаҫҫӗ. Александр Кочетов ячӗллӗ кадетсен шкулӗнче хӑйӗн пурнӑҫне ҫар ӗҫӗпе ҫыхӑнтарма ӗмӗтленекен ачасем пирвайхи утӑмсем тӑваҫҫӗ. Анчах вӑл Иванов урамӗнче тӗттӗм кӗтессе вырнаҫнӑран унта вӗренмешкӗн ҫӳрекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ пӑшӑрханни те пулнӑ. Ара кунта вӗсем каҫ кӳлӗм килеҫҫӗ-ҫке-ха. Улттӑмӗш класра вӗренекен Володя Малов дзюдо секцине пысӑк кӑмӑлпах ҫӳрет. Анчах та вӑхӑт каҫа юлса кайни уншӑн та меллех пулман. Пирӗн кружоксем, секцисем тӑваттӑ-пиллӗкре виҫҫӗмӗш. Калаха, киле тухма, остановка патне, чарӑну патне ҫитме. Чӑнах та унччен йывӑртарахчӗ, меллӗ марччӗ, кала-ха. Остановка патне каҫра хӑраса кайма. Халь освещени пачӗҫ, свет турӗҫ, кайма лайӑхрах. Эп хӑрамас. Пулас ҫар ҫыннисем хатӗрлекен шкул картишӗн электроҫутату тытӑмне ҫӗнетмешкӗн хула хыснинчен 300 пин тенкӗ уйӑрнӑ. 2015 ҫулта пирӗн территоринче планпа спортивная площадка строится тӑвать. И вара ҫав спортивной площадки йӗри-тавра юпасем лартса и электрическое освещенисем проводить турӗҫ. Заодно и пӗтӗм территории школӑна вот самое ҫутӑпа тивӗҫтерчӗҫ. Ашшӗ-амӑшӗсем те халь кӑмӑллӑ. Шкул таврашӗнчи территорие ҫутӑпа тивӗҫтерес ыйту пирки Шупашкарта кӑна мар, республикӑри ытти хула-ялта та шутлаҫҫӗ. Ку енӗпе пуҫарнӑ ӗҫсем вӗсенче кӑҫал малалла тӑсӑлӗҫ. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш Енре автомобиль ҫулӗсем ҫинчи лару-тӑру ырӑ енне улшӑнни сисӗнет. Кун пирки ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекцийӗн Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Романов пресс-конференцире пӗлтерчӗ. Ҫул-йӗр ҫинчи хӑш-пӗр кӑтарту пӗрре пӑхсан лӑплантарать те пек. Пӗлтӗр аварисен шучӗ пӗтӗмӗшле чакнӑ, 6 процента яхӑн. Вилнисем те сахалрах, 4 процентран кӑшт ытларах. Ҫапах та Романов полковника ӳсӗр шоферсене пула ҫул ҫинчи инкексен шучӗ ӳсни шухӑшлаттарать. Ӳсӗм самай пысӑк, 33 процент таранах. Чуна ҫӳҫентерекен цифра. Саккунӗсем ҫирӗпленни те хӑратмасть пулас намӑссӑр водительсене. Пӗлтӗр 439 миллион тенкӗлӗх штраф шыраса илнӗ пирӗн республикӑра. 2013 ҫулта вара икӗ хут сахалрах. Кӑҫалхи утӑ уйӑхӗнчен иккӗмӗш хут ӳсӗрле руль умне ларсан 300 пин тенкӗ штраф пама пултараҫҫӗ. Статистика тӑрӑх федераци трассисемпе ҫӳреме хӑрушах мар. Унта аварисен шучӗ 8% чакнӑ. Республикӑри ҫулсем ҫинче вара лару-тӑру япӑхланнӑ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Уйпуҫ ялӗнчи Афоркинсем пирки тӗлӗнмелле ӗҫчен хастар ҫемье теҫҫӗ. Василий Андреевичпа Анна Ивановна 60 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ вӗсем. Пиллӗкӗшӗ те мӑшӑрланса ашшӗ-амӑшӗн тӗслӗхӗпе ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Охахлатса кулянса ман юршеме Чунӗ кӳтсе килнипе куҫҫульленчӗ Анна Ивановна. Тӑлӑх ӳснӗскер хура-шурне сахал мар курнӑ. Ҫемье пуҫӗн те шӑпи ҫӑмӑл пулман. Амӑшӗнчен миҫере тӑрса юлнине Василий Андреевич астумасть те. Апипа иккӗн юлса пичи салтакра ферма пӑхрӑмӑр, прусан, ҫамрӑк прусан. Ҫималли ҫук, каймаллах, ӗҫлемеллех. Колхозра апат пӗҫерӗҫ, апат ҫитараҫ пире фермерсене. Вот ачи ҫавӑнта мӗн туса вӑл сивӗ ҫумӑр айне пулса мӗн туса вилчӗҫ. Василийпе Анна 1955 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Иккӗшӗ те колхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Тӗпренчӗкӗсене ура ҫине тӑратас тата тивӗҫлӗ воспитани парасси Афоркинсемшӗн пӗрремӗш вырӑнта пулнӑ. Самана йывӑр пулсан та пуҫа усман вӗсем, пӗр-пӗрне пулӑшса пынӑ, ҫемье ӑшшипе йӑпанма пӗлнӗ. Пӗр-пӗрне итлесе пурӑнмалла. Вӑрҫман, ҫапман мана вӑл. Эп те уна ҫапман. Ун чух какой вӑрҫмалли. 11 ҫул хушши фермӑра пурӑнтӑм. Круглый год. Сапарникра кӑнтӑрла. А ҫуллахи мӗнле? Вот но ҫуллахи вӑхӑтра ӗнесемпе каяп фермӑра. Хӗлле сапарникра. Унта какой ҫӳҫа вӑрҫмалли вӑхӑчӗ те ҫук. Ир ҫинче пилӗк сахат тӗлне. Парника ҫитсе шутумалла машинсем каяҫ, тракторсем каяҫ ӗҫе. Ҫак ҫемье пекки ялта кӑна мар, таврара та сайра. 80 урлӑ каҫнӑскерсем алӑ усса лармаҫҫӗ, хур-кӑвакал тата чӑх-чӗп усраҫҫӗ. Анна Ивановна вара ачисемпе мӑнукӗсем валли алсиш-чӑлха ҫыхма та мехел ҫитерет. Куҫ тулли ачи-пӑчи, мӑнукӗсем Василий Андреевичпа Анна Ивановнӑна хисеплеҫҫӗ, тӗслӗх вырӑнне хураҫҫӗ. Пире яланах вӑл килте ҫӑкӑр пӗҫерсе ҫытаратчӗ, килте ҫӑкӑр питӗ тутлӑччӗ. Кӑмакара яланах вӗри яшка пулнӑ пирӗн. Пӗр чукунӗпе вӗри яшка лартатчӗ, яланах хура купӑсти яшки пулса пирӗн. Тепринпа картошка лартатчӗ ҫавӑн пек. Ҫакӑнта пӗрлешме килсессӗн, эп шкула ӗҫлеме килтӗм тӑка кунта. Тӑван саман кунта никам та ҫук. Килтӗмӗр те халь Кӗтеттӗр-и, кӗтместӗр-и тесе нумалтан эпир кӑшкаласа хутӑмӑр-ха. О, ман Анна Ивановна уже пӗтӗмпе сӗтелсене веҫ хатӗрлесе хунӑ. Апла пулсан ҫавӑн пек кӗтсе илес пулсассӑн, значит, ҫынсем лайӑх ҫынсем. Тар тӑкса пурлӑх тума вара вӗсене нуша хӑнӑхтарнӑ. 1995 ҫулта Афоркинсен кил-ҫурчӗ тӗппипех ҫунса кайнӑ. Ҫӗнӗ ҫурта ҫӗклеме вара пушшех нушаллӑ пулнӑ. Хальхи саманана вара ватӑсем ҫӑтмах мар-ши теҫҫӗ. Вӗсем нихӑҫан та асран тухмӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 70 ҫул ҫитнине халалласа Шупашкарти ӳнер училищинче хӑйне евӗр проект хута кайрӗ. Студентсем пире тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелекенсен сӑнарне пир ҫине ӳкереҫҫӗ. Малалла тӗплӗнрех. Хальхинче ҫамрӑк художниксен умне Агриппина Алексеевна Янович ӳкерӗнме ларчӗ. Фронта вӑл 17-ре чухнех лекнӗ. Курс ҫывӑхӗнче ҫапӑҫусене аса илсен вара ҫурӑм тӑрӑх сивӗ чупать тет ветеран. Мӗншӗн тесен кашни утӑмра пурнӑҫпа вилӗм юнашар ҫӳренӗ. Ҫамрӑк медсестра ҫӗр-ҫӗр салтакӑн пурнӑҫне сыхласа хӑварнӑ. Йывӑр суранланнӑскерсене снарядсем ҫурӑлнине пӑхмасӑрах пулӑшма чупнӑ. Агриппина Алексеевна Кенигсберг таврашӗнчи ҫапӑҫусене те хутшӑннӑ. Ҫапӑҫусенче паттӑрлӑхпа хӑюлӑх кӑтартнӑшӑн Агриппина Янович орденсемпе медальсем илме те тивӗҫ пулнӑ. Студентсем патне хӑнана вӑл кӑкӑр тулли награда ҫакса килнӗ. Ҫамрӑк художниксем ветеранӑн тарӑн шухӑшлӑ сӑнне, унӑн кӑмӑл-туйӑмне пир ҫине ӳкерсе сӑнлаҫҫӗ. Ӗҫӗ ҫӑмӑлах мар. Паттӑр ветеранӑн студентсен умӗнче икӗ-виҫӗ сехет ларма тивет. Ҫак вӑхӑтра вара мастерскойӗнче шӑплӑх хуҫаланать. Ҫамрӑк художниксен шучӗпе ветерансен сӑнарне ӳкерни вӗсен пурнӑҫӗнче пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Мӗншӗн тесен вӗсем пире мирлӗ пурнӑҫ парнеленӗ. Эпир вара вӗсене ҫапла майпа тав сӑмахӗ калатпӑр, теҫҫӗ студентсем. Чи лайӑх сӑн ӳкерчӗксене вара Ҫар мухтавӗн музейне илсе кайӗҫ. Унта ҫуркунне ятарлӑ курав йӗркелеме палӑртнӑ. Хӑш-пӗр студентсем вара хӑйсен ӗҫӗсене асӑнмалӑх ветерансен ҫемйисене парнелеме шутлаҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи Николай Ытарай 90 ҫул тултарнине халалланӑ литературӑпа музыка каҫӗ иртрӗ. Вӑл 35 кӗнеке авторӗ, икҫӗр ытла сӑвӑпа калав ҫырнӑ. Вӗсене ҫыравҫӑ пурне те ачасене халалланӑ. Николай Ытарай пурӑннӑ пулсан Кӑрлачра 90 тултармаллаччӗ. Вӑрҫӑ ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ. Халӑх сӑмахлӑхне пухас енӗпе вӑл нумай тӑрӑшнӑ хӑй вӑхӑтӗнче. Унӑн хайлавӗсемпе чӑваш чӗлхи урокӗсенче халӗ те анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Николай Ытарай пирки хӑюллӑнах вӑл ача-пӑча литературин классикӗ теме пулать. Как помочь мне этой утке? Где найти мне водоем? Может, в таз воды нальем? Из бочонка достаю теплую водицу. Пусть утята плавают, курицы напьются. Паян Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче питӗ пысӑк уяв. Чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи Николай Ытарай ҫуралнӑранпа 90 ҫул ҫитрӗ. Вӑл 35 кӗнеке авторӗ, вӗсенчен чылайӑшӗ ачасем валли. Паян пирӗн уява та ачасем ытларах килчӗҫ. Вӗсем Шупашкарти вуннӑмӗш тата иккӗмӗш пуҫламӑш шкулсенчен килнӗ. Вӗсем хаваспах Николай Ытарайӑн сӑввисене каларӗҫ. Юбилей каҫӗ тӗлне уҫӑлнӑ курава та кунта хакларӗҫ. Чи пӗчӗккисен тусӗ ятлӑскерӗнче ҫыравҫӑн кӗнекисемпе сӑнӳкерчӗкӗсем, ӗҫлӗ хутсем тата алҫырӑвӗсем вырӑн тупнӑ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Сергий Радонежский ҫветтуя халалласа Шупашкарта пысӑк чиркӳ уҫӑлмалла. Ӑна ниме йӑлипе хӑпартасшӑн. Турра ӗненекенсем, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем сумлӑ та сӑваплӑ ҫак ӗҫе вырӑнтан тапратма кашниех ятлӑ кирпӗч туянма пултарчӗ. Сергий Радонежский хаяр тӑшманпа кӗрешме вӑй-хӑват панӑ. Тавлашура пурӑнакан Руҫ кнеҫӗсене пӗр чӗлхе тупма пулӑшнӑ. Ҫавӑнпа ӑна православи ҫыннисем питӗ хисеплеҫҫӗ. Николайпа Лидия Можаевсем акӑ калӑпӑр Шупашкарта ҫак ҫветтуй ячӗпе чиркӳ ҫӗкленине пӗлсен тӑхтаса тӑмасӑр ҫак пуҫарӑва хутшӑнчӗҫ. Турӑ ирӗкӗпе пӗтӗм япала пулать. Мана пурнӑҫра, тӗрӗссипе каласан, Турӑ питӗ нумай пулӑшса. Эп ачаранах ӑна сиснӗ эп. Питӗ нумай ҫӑлнӑ. Ачаран ҫӑлнӑ, службӑра ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫӗр айӗнче эп ӗҫлесе ҫӗр айӗнче мана пулӑшнӑ. Эпир ҫӳретпӗр чиркӗве. Чиркӳ ҫӗклеме палӑртнӑ вырӑна пӗлтӗр ҫуркунне Шупашкарӑн тата Чӑваш Енӗн митрополичӗ Варнава ҫутатнӑ. Чиркӗве хута ярсан унта пин ытла ҫынна йышӑнма пултарӗҫ. Пурте чиркӳ ҫӗкленӗ ҫӗре хутшӑнаймаҫҫӗ. Ку калама ҫук пысӑк чыс, сум, терӗ Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов. Сӑваплӑ ҫак ҫурта ҫӗклеме кирпӗчпе тивӗҫтерме шантарчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫемье бюджетӗнчен 25 пин тенкӗ уйӑрчӗ. Эпир хамӑр енчен хула влаҫӗпе пӗрле, чӑваш епархипе пӗрле ҫӗр участокне питӗ хитре вырӑнта, питӗ кирлӗ вырӑнта тупрӑмӑр. Ҫав вӑхӑтрах ҫак ҫӗр участокне питӗ нумай ҫынсем илесшӗнччӗ коммерци валли. Эпир хамӑр Чӑваш Республикинче 95% пурӑнакан ҫынсем христиан ӗнӳпе пулнӑ пирки йышӑнтӑмӑр Пармала чӑваш епархине тесе ҫак храма Сергей Радонежский ячӗпе тумашкӑн тесе. Сертификатсене Шупашкарти кашни чиркӳрен туянма пулать. Уншӑн чиркӳ хӑпартмалли кирпӗчӗ ҫине сирӗн ята ҫырӗҫ. Ҫавӑнпа сумлӑ ҫак пуҫаруран айккинче юлар марччӗ. Регина Кубайкина, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов, Республика. Тутарстанри Ҫӗпрел районӗнчи хула ҫырминче вара халӑхпа пӗрле ҫӗкленӗ чиркӗве уҫрӗҫ. Унта Хусан тата Тутарстан митрополичӗ Анастасий, кунта ҫуралнӑ чиркӗве ҫӗклеме пулӑшнӑ Николай Угаслов тата ытти паллӑ ҫын хутшӑнчӗ. Хусанӑн тата Тутарстанӑн митрополитне Анастасия Ҫӗпрелсем ҫӑкӑр-тӑварпа тур лашасемпе кӗтсе илчӗҫ. Вӗсен савӑнӑҫӗ пысӑк. Хула ҫырминче вӗр ҫӗнӗ чиркӳ уҫӑлать-ҫке. Ӑна кунти халӑх миҫе ҫул кӗтсе пурӑннӑ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем ҫине тӑнипе вӗсенчен пӗри Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов тӑрӑшнипе ку ӗҫе вӗҫленӗ. Кӗлӗсем чӑвашла та вырӑсла та вуларӗҫ. Ку тӑрӑхра тӗрлӗ халӑх ҫыннисем пурӑннӑран темиҫе чӗлхе пулни вӗсен кӑмӑлне уҫрӗ курӑнать. Хула ҫырминче ҫуралнӑ тӑван тӑрӑхшӑн, чӑваш халӑхӗшӗн нумай пархатарлӑ ӗҫсем тунӑ Николай Угаслова Хусан Гурийӗн ячӗллӗ медалӗпе чысларӗҫ. Ӑна православи тӗнне сарма пулӑшакан, чиркӳсем тӑвакан ҫынсене параҫҫӗ. Ентешӗсем ӑна чун-чӗререн тав тӑваҫҫӗ. Нушапа тӑвӑннӑ чиркӗве пуҫламӑшӗнче пӑхса тӑратпӑр. Николай Федоровича Турӑран вӑй-хал ыйтса пурӑнтӑмӑр паянхи кунччен. Ҫак кӗтнӗ кун ҫитрӗ. Паян пирӗн ялшӑн темӗн тӗрлӗ пысӑк уяв. Пирӗн ялшӑн тӑтӑмӑр, районшӑн та, тӗнчешӗн те пысӑк уяв. Турӑ патне тепӗр хӗрес хӑпарчӗ, тепӗр чиркӳ уҫӑлчӗ. Ҫак чиркӳре нумай-нумай ӗмӗр тӑрӑшшӗпех ӗнтӗ кӗлӗ пымалла пултӑр, ял пысӑкланса пытӑр, чиркӗве ҫӳрекен халӑх йышланса пытӑр. Кунта чиркӳ уҫӑласса пӗлсе кӳршӗ районсенчен, регионсенчен килекенсем те пулчӗҫ. Хула ҫырминче Турӑ ҫуртне вӗсем пӗрре курсах юратрӗҫ. Ӳлӗмрен килсе ҫӳрес кӑмӑлпа пурӑнаҫҫӗ хальтен. Чиркӳ тепӗр кӑмӑла каяр лайӑх. Чиркӳ тӑвакансене Чиркӳ тӑвакансене Турӑ тӑвакансене вара. Турӑ ҫине шанмалла вӗт мӗн ҫӗр ҫинче лайӑхла мӗн тумалла мар. Авала тӗмсӗлмелле мар. Чиркӗве тӗмсӗлмелле. Паянхи уяв сире мӗнле? Вот... Паянхи уяв питӗ лайӑх ӗнтӗ. Ҫын нумай, питӗ те ҫын нумай ӗнтӗ. Мӗн, эп хам ӗнтӗ Аксӑва ҫӳренӗ нумай нушаланӑ халь ӗнтӗ ҫавӑншӑн тав тӑватӑп Турра. Тем пысӑк ӗҫ тав ӗнтӗ Угаслова Николай Федоровича. Тем пысӑк ӗҫ тав. Ҫакӑн пек чиркӳ пуласса ӗмӗрне те ӗмӗтленмен эпӗ. Чиркӳре ҫынсен пӗр-пӗрне. чунне уҫса калаҫма пултараҫҫӗ. Пире килсе кайсассӑн та питӗ кӑмӑллӑ пулать. Эпир ял халӑх ҫыннисем пурте ҫакна кӗтрӗмӗр, нумай ҫул кӗтрӗмӗр. Халӗ пурте ҫакна ҫӳреме тӑрӑшатпӑр. Пирӗн ҫӳремеллех эпир ватӑлса килетпӗр уже. Тура ӗненсе пурӑнмалла, Тура шанса пурӑнмалла. Ҫавӑнпа пурне те халӑхсен пӗр ҫак чиркӗве пурте пуҫтарӑнса килни. Сӑваплӑ ҫак ӗҫе пурнӑҫлакансем малашне ку тӑрӑхра паломниксене йышӑнасшӑн. Вӗсене вырнаҫтармалли хӑтлӑ ҫуртсем хатӗр ӗнтӗ. Регина Губайкина, Владимир Корсаков, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.